FM Naibotiboti. E kauta yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia na sala ni kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Au veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani o ni a dova tale tu ga mai ena bogi edaidai ena vuku ni noda program qo na Botiboti. Vakayagataki vei ira tu beka o ira na vakayakavi ena bogi vinaka nikua, vakanamata tale tu ena vuku ni tuvatuva o ni sa tuvatuva tu kina qori me baleta na siga ni mataka, ena vuku ni veiqaravi ena siga Lotulevu ena siga ni mataka, e. Ia, vakabula tiko ga yani qori vei Koibure Rokowati, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei kemuni ga, e. Ni afternoon shift ga qori ena Esco Motors qori. Ni sa vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tale tu yani ena vuku ni veiqaravi ena wasi ni gauna vinaka qo. Ena vuku ga ni noda program qori na Botiboti, da vakatomada vakavinavinaka tiko ki na kabani qo na Punjas, and brought to you by Bakers Fresh, Love the Taste. Ena bogi edaidai da vakavinavinaka kina vei iratou ena vuku ni nodratou veitokoni tale tiko vei keda ena loma ni yabaki oqo. E rawa ni da mai veisemati sala tiko kina ena vuku ni noda gauna marautaki tu ena gauna vinaka qo, e. Ena vuku ni program qo ni na Botiboti. Qo na aua tu dua ga ni noda mai veitalanoa, so tu ga na italanoa rawa ni da dredre tu kina, rawa ni ka ni lasa tu vei keda, ni vuqa vei keda e tu ga i vale, e sega ni dua tale na vanua me na gole kina. Ia qo e dua tu ga na gauna ka me valasa tu ga vei keda ena veibogi. Ia, noda italanoa ena bogi edaidai, noda italanoa vei keda, ena vei kemuni na sa qai sema tale toka ga mai qori. Vakabula tiko yani vei kemudou na le ciwa dou sarasara tiko mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Na italanoa au na talanoataka tale vei keda ena bogi vinaka nikua qo me baleta tu ga na lotu ni nodra vakanamata tu o ira na lewe ni mataveitokani mai na dua na koro, sega ni rawa ni cavuta na yacana ena bogi vinaka nikua. Nodra vakanamata tu ki na Siga Tabu ni Gone, ka ra sa mani soli kina na nodra ulutaga ni masu o ira na gone Sunday school ena yabaki ya, me ra na masulaka, ka ra na masulaka tiko ga na koronivuli lotu ena noda vanua. Na koronivuli lotu ena noda vanua, me vaka ni sa tekivu tu ga na vuli vei ira na luveda. Ia, sa mani soli kina vei ira me ra qai veinanumi vei ira na veikoronivuli lotu ena noda vanua. Na gauna sa vakayacori kina na masu ena Siga Tabu ni Gone ya, sa ratou tekivu sara na gone ena vu ni kena masulaki na koronivuli yadudua. Me tekivu ga yani qo i Suva, me sa gole sobu kina mo ira na noda vanua. Sa lai gole sobu me sa lai ratou veimasulaki tiko, ratou sa wasewase tiko. Me qai lai nona e dua na cauravou qo, na iotioti duadua, koya me sa lai goleva na mo ira na noda vanua me vaka ni vica ga na koronivuli lotu eratou tiko kina. Ni qai yacova yani na cauravou qo, sa tekivu cake mai na nona masu, sa karua ga ni masu tu e dua, e sa vakaitutu vakalotu, dau vunau beka se dau caka lotu masumasu. Ia na gone qo se gone se cauravou lailai ena gauna ya, ka sa mani tekivu cake na koya, keimami ta cake vei kemuni. Sa tekivu sara o koya ena veika e sa ratou lai vakavulici koya vakavinaka kina mai vale. Ena nona mai masu, ena masumasu ya, se eratou lai na vuku ni program ni lotu ya, e. Na gauna sa tekivu masu cake kina o koya, sa tekivu cake o koya na nona sa masulaka na veikoronivuli lotu. Mai tekivu ga yani qori mai Sigatoka me qai kauta sobu yani vaqori, me sa lai yacova sara yani mai Ba. Sa na nona lai yaco sara ga yani Ba ya, sa mani cavuta sara o koya, kemuni na turaga kei na marama, kemuni na Kalou levu Jiova, keimami sa masulaka tale ga vei kemuni na Wesley College, o koya me na cavuta o koya na Wesley College mai Ba. Ena nona masu, na kaukauwa ga ni nona masu, nona tamana cake tiko na nona masu, nona sa laveta cake tu ga na veika me baleta na nona masu. Kemuni na Kalou, dodonu me tukuna o koya na Wesley College qori mai Ba, qai tukuna tale o koya, kemuni na Kalou, ni qai nanuma tale ga na Western Union mai Ba. E noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua. Sa veinanumi tu yani kina vei kemuni kece na turaga, na cauravou, na goneyalewa, na marama, kei kemuni na isolisoli ni sema toka mai qori ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda live vakayacori toka ena Facebook page ni Viti FM ena gauna vinaka qo. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai qori ena ivolamata. Vakabula tiko yani qori vei Koibure Rakowati, ni bula vinaka, me nanumi ga yani vei kemuni ena vuku ni afternoon shift toka ga qori Esco Motors. Filo Lomani, ni bula vinaka, me nanumi vei kemudou ga qori mai Beirut House, mai Vunidawa. Koibure Rakowati, me qai nanumi yani kina na nomuni matavuvale kece mai Nuku Rauvula family qori e Viti, kei Sai Vuravura, veinanumi tiko yani qori mai Esco Motors mai Nabua ena bogi edaidai, e. Ako Vunidawa, ni bula vinaka mataqali, veinanumi vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Niko Matiwai, cola vina mai Rakiraki Levu, qori ga mai Sigatoka ena bogi edaidai, e. Dola toka ena gauna oqo na noda veinanumi tu ena bogi vinaka nikua, ni bera ni na qai mai cava tale tu na noda program qo ena bogi edaidai, e. Vakabula tale toka yani qori ki vei Saro, bula vinaka mai Ravitaki mai Kadavu. Me nanumi ga yani kina qori vei Tai Meroni kei na nona matavuvale, kei ratou mai Nabouva, vakabibi ga vei Tutu Samu, e, dou bula vinaka. Ei, Maggie, isi a Maggie Win, ni bula vinaka. Jini Poni Luisa ena Natokalau, Ovalau, dou bula vinaka mai Natokalau. Vakanuinui vinaka tale vei kemudou ena bogi edaidai. Voli tu vei koro mai kea, noqu sa nomo sara ga. Ni se bera ga e ko na tawa, guilecavi vei au, nei vei e mulomulocia. Dou bula vinaka, bula vinaka, Kaiviti Tamani, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Mairewa Kataju mai Bucalevu, mai Taveuni, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemudou ena wasi ni gauna oqo, e. Vakabula tale toka yani qori ki vei Joski Matia, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei iratou na sesegona tiko ga qori ena CBM Bar mai Muana i Ra, o draiva ga ni gone ni Baravi vata kei Moji kei brother Kanaki o Vasu, e, dou bula vinaka. Don't know why you be looking like that. Like for real, you be spinning like that. Look the way you be looking at me. Pass the peanut and butter. She want me, she said it don't really matter. We different and it don't really matter. What them say, what them say. What them say, what them say. I'm from DC, from Karumba. I do R&B and she like the rumba. What do you want? She said she won't be my woman. Baby, my woman. Somebody else, somebody call the police, babe. Somebody else, somebody call the police, babe. See the way she loves me. Oh, oh, yeah. Somebody can you call the po-po, yeah, yeah. Yes, who? Somebody can you call the po-po? DJ Benz. Vakabula tale toka yani qori vei Semi Gaunavou, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou na timi ni Vatukoula Old Boys mai Matanagata qori mai Vatukoula, ena vuku ni veinanumi gole sa tiko mai Sydney. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e? Vei KVT, Tamani, ni bula vinaka, me nanumi yani vei Epeli, Mister Pate, Poese, Isoa kei Emasi, e, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Sa na mai cava tale toka i keri na noda porokaramu oqo ni Na Botiboti ena bogi edaidai. Da na qai mai veisotari tale tiko ena yakavi ni Moniti mai oqo. Ena vuku ni noda porokaramu oqo. Ni yacova ena gauna ya, ni vakacegu vinaka. Sema mai ena Viti FM, vakauta mai na nomu veinanumi ena Messenger. Da na mai veinanumi.